Hagop sa CCTV video na ini an basang na paglaog kan sarong lalaking nakapulang sando sa harong kan pamilya Albor sa Purok 2, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, pasado ala 1 nin hapon kan nakaaging Biyernes, Mayo 10. Makalihis an nagkapirang minuto, mahihiling na sa video na may mga bitbit nang gamit an suspek. Kabali sa mga natabag kan mahabon an sarong laptop, running shoes, wallet na may laog na 900 cash, toolbox na may laog na barena, asin kagamitan pang-umboy na mga pagrugaring kan residenteng si Cristina Albor. Istorya niya, hali sindang trabaho kan saiyang mister, kan madiskubre ninda an panahabon na tolos man nindang ipigpaabot sa kaaraman kan barangay. So, main door, sarado. Tapos, pero ining inner door, bukas. Iyo to, so, kaya duro-diretso siyang nakalaog. Sa pag-review mi kay CCTV, mga 12:30 to 12:45, nailing na su lalaki sa lubas kan bintana, nagsusurusirip, tiga hiling-hiling. Tapos, garo nag-ikot-ikot pa ata siya, tas su ikos, su cat na mahihiling man sa video, nag-aano siya, garo tiga-follow niya su lalaki. Tapos, biglang yun na lang ito, nailing mi na na naglaog na su lalaki. Sa lanob kan sala kan pamilya na gibo sa mga bala na pigtapaan na ngunyan nin sim, puwersahang uminagi suboot an suspek. Sigon kay Punong Barangay Joel Orozco, ini an primerong insidente naman nin panahabon sa saindang barangay ngunyan na taon. Kaya maigot niya nanggad na pighahagad sa saiyang mga residente na mas maging rigmat na orog pang nag-aatake na naman an mga kawatan. Minsan po baga, di ta pagtawan ki pagkakataon na nga mabas, nahabasan kita. Iyo. Kumbaga sa ano, may responsibilidad man kita. Ta, kumbaga sa ano, sabi ko nga na isa inda, pirmi kitang preparado. Ta di ta aram kung nuarin kita habasan kang mga mabas na ini. Sa presente, padagos pang pig-iimbestigaran kan otoridad an insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.